Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi ya nabiyal ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur serta puja tapuwoe kepada Po teu Allah. Senantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, dengan izin Allah, dengan kudrah Allah, tanyoe trok talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe trok talangkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan perkumpulan geutanyoe malam nyoe dalam ridha Allah dan beumeurumpok ganjaran pahala di yaumil qiyamah kelak. Seulaweuet serta saleuem kepada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet serta saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, serta ulama-ulama yang mu'tabar. Yang mulia keubandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, yang mulia Bapak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, kepala dusun, ketua pemuda bandum muda dan mudi, yang mulia kepada panitia serta jajarannya, dan yang mulia kepada muspika, dan yang kamoe muliakan keubandum kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyang indah nyoe, malam nyang peunoh barakah nyoe, tanyoe taduek seujenak watée, sama-sama geutanyoe taikuti bacut tausiah, mau'izah, ubat até, bahan reunungan, dang-dang tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, malam nyang mulia nyoe, tanyoe talangkah keunoe, niet lam hati, tujuan geutanyoe malam nyoe tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Teuma Teungku, ata inoe bacut-bacut até peubuet nyang tapeubuet mandum tanyong na dalil, na dalil. Tanyoe meunoe mantong. Ikot ulama mantong leubeh seulamat, meunan mantong. Ikot ulama leubeh seulamat, meunan mantong. Karena tanyoe kon pakar ayat, kon pakar hadis tanyoe. Tanyoe kon ahli ayat, kon ahli hadis tanyoe. Jadi serahkan ayat bak ulama, serahkan hadis bak ulama. Maka tanyoe mutabaah kepada ulama leubeh seulamat. Ketimbang tameupake-pake, tameucaci, tameuhina. Malah meunyoe lagée nyoe buleuen na nyang tega peugah lom, soe nyang peugét maulud bid'ah asoe nuraka. Leumpang-leumpang aju culok gob lam nuraka. Hana pike-pike, geusangka nyan nuraka lé peue. Bacut-bacut bid'ah, bacut-bacut bid'ah. Kadang-kadang meubid'ah gohlom taturi, ka tadeumpang aju bid'ah gob. Maka Imamuna Asy-Syafi'i neubagi bid'ah sehingga lima menjadi bid'ah. Oh, Teungku, hanjeuet bagi-bagi bid'ah. Kalau memang hanjeuet bagi bid'ah, bismillah mantong terbagi. Bismillah terbagi. Apalagi bid'ah, maka ulama membagikan bid'ah sehingga muncul kepada lima bid'ah. Yang pertama, bid'ah wajib, yaitu Al-Quran. Yang kedua, bid'ah sunat, yaitu peugét meunasah, kanto Koramil, kanto Kapolsek, rumah sakit, UGD, TK, PAUD. Nyan bid'ah nyan, karena masa Nabi hana ada nyan. Karena yoh masa Nabi nyang na masjid tok, laén tidak ada. Sedangkan dayah, PAUD, SD, SMP, SMA, fakultas, kanto gubernur, kanto bupati, kanto camat. Nyan bid'ah, cuma nyan bid'ah sunat. Karena le masaleh daripada mafasid, le gét ketimbang hana gét. Jadi selama na kanto Kapolsek, adak suami ka jareueng geuteupuek peurumoh. Teuingat geuh sigoe poh mong thon lam peunjara. Makajih hana that geusong poh. Teuingat geuh teuk keunong kanun teuh. Makanya kanto Kapolsek nyan gét. Kanto Danramil gét. Karena kepemerintahan. Kanto KUA gét. Nyan bid'ah nyan. Karena hana kanto masa Nabi. Nyan geutamong dalam bid'ah sunat. Alian bid'ah hareuem. Peumusu lagu lam masjid hareuem nyan. Peumusu lagu lam masjid. Alian bid'ah makruh, bid'ah mubah. Lagée pajoh bu pakai sendok. Bid'ah nyan, karena Nabi hana pakai sendok pajoh bu, pajoh makanan. Jadi duek ateueh kursi sofa. Nabi hana duek ateueh sofa. Jadi nyan bid'ah. Jadi meunyoe taleumpang-leumpang gob soe nyang peubuet bid'ah asoe nuraka, nyan watée jak pajoh mi bak keudè bék pakai sendok, caluek. Caluek. Sabab teuh tajok sendok bid'ah, ha, caluek. Dum mi caluek tapajoh pakai sendok. Maka jih bék reupang-reupang aju gob, kira-kira hanjeuet maulud, diam saja. Jadi tanyoe kan ahli hadis, ahli hadah tanyoe. Ada rayeuk, ada ubit. Ahli nyan teuma maulud teungku na dasar. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin? Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin? Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin?" Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu." Uroe Senin uroe lahé lôn, kheun Nabi. Uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa. Jadi nyan keuh nyang sumber asal. Yang kedua, maulud Nabi, makna maulud kelahiran, makna maulid waktunya lahir. Berarti mauludun Nabi, kelahiran Nabi. Yang lebih membahayakan bahasa tanyoe, yang lebih membahayakan. Taajak ureuëng laén, "Hai, singoh na maulud di meunasah." Leumpang geuseuôt, "Peue maulud-maulud?" Jadi, "Peue maulud-maulud?" Nyan bahasa ureuëng Aceh, "Peue maulud-maulud?" Maulud maknanya lahé. Aci peue Aceh, "Peue maulud-maulud?" Aci peue Aceh. Peue lahé-lahé. Ya, berarti hana galak lahé Nabi. Hana galak lahé Nabi nyan, babah reumpang. "Hai, singoh maulud, peue maulud-maulud?" Jadi peue lahé-lahé. Jadi hana peureulée lahé Nabi gobnyan. Makanya tanyoe ureuëng awam, bék leumpang-leumpang aju, maka jih leubeh bahaya ikot-ikotan. Bahaya tanyoe ikot-ikotan. Jadi bék pandang iéleumé nyoe bak ureuëng bahasa ka panyang janggot, ya pakai surban, bék ilée meunan. Geutanyoe ka asai ka cumuek ka angkot, jeuet ilée kadang cibukum. Asai ka meujanggot ka teungku goh teuntée nyan. Bék asai ka jeuet bahasa Arab dua krek, baca hadis, qala Rasulullah. Hadis beutôi, ureuëng peuleueh hadis jeulaih. Imam Bukhari 600 ribée boh geuhafai hadis, Imam Bukhari. Tapi beliau pakai kunut salat suboh. Imam Bukhari 600.000 boh geuhafai hadis, tapi salat suboh pakai kunut. Geutanyoe lhèe boh hadis salah baréh lom, ka tan kunut suboh. Peue ka mumang tanyoe lé peue? Nyang peugah lom, meunyoe pakai kunut bid'ah, dhalalah, neuraka. Imam Bukhari lam neuraka jilok. Meutajak mantong bak toko kitab meususun nan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Oh, no tiba teubai kitab. Ka ratusan ribu sampai jutaan yum kitab nyan. Tanyoe bèk teutelan aliran-aliran meunan. Lagèe nyoe hai uroe, na nyang peugah lom bapak Nabi, ibu Nabi lam neuraka. Cuma memahami satu hadis, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapakmu lam neraka. Maka leumpang ju ayah Nabi, mak Nabi lam neraka. Peue ilèe hana até lé ureueng nyan lé peue ilèe? Bèk ilèe teupeugah mak Nabi, ayah Nabi lam neraka. Meuseu mak droeneuh, ayah droeneuh ikheun lé ureueng, mak droe keuh, ayah droe keuh lam neraka. Kiban até droeneuh? Pasti dah keunoe wajah lé, aku phuet igoe kon tu. Mak lôn, ayah lôn lam neuraka. Maksiet-maksiet ayah lôn bèk kah ayah pasoe lam neuraka. Nyoe mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Tapi dub nan ka iteubiet bahasa mantong neutem jak ikot beuet bak model-model nyan. Pakon hana reupang keudeh, peue taikot beuet model-model nyan. Dum ayah Nabi, mak Nabi lam neuraka jeuet peutamong. Berarti meunyoe mak droe Nabi nyang lé. Pakon tanyoe hana memikirkan ilmu agama penting, mak, penting ilmu agama. Tanyoe udép pesisiran kota, lam kubu hana kota, hana gampông. Di donya jeuet tapisah-pisah, nyoe kota, nyoe gampông, nyoe bahasa Melayu, nyoe bahasa Aceh, pisah-pisah aju. Nyoe bahasa Inggris, nyoe bahasa Arab, pisah aju. Lam kubu saboh, man rabbuka, teuh Tuhan teuh. Inoe donya jeuet cangklak ateueh, peugah ju peue nyang ngeuet preh. Udép ju kiban lam galak keuh, peugah ju peue nyang ngeuet keuh, tapi ka preh enteuk. Maka jih peue lom umu droeneuh, umu lôn, sampai neupeugah Nabi, meunyoe umu ka 40, udép berhati-hati, wahai Nabi. Umu ka 40, udép berhati-hati, kheun Nabi. Droeneuh rata-rata padum ka umu? Bèk neupeugah 4 thôn. Kadang jih 4 thôn tu. Rata-rata tanyoe 40 leubeh umu. Makanya kembali lagèe lôn peugah sayoe. Asal peugah maulud daripada Nabi. Yang kedua. Yang kedua. Makanya lôn berbahagia. Tapi lôn merasa kon kecewa, sedih. Lôn tanyong Pak Geuchik. Kon tanyong pih lôn duek geuh cerita keudroe. Teungku, masyarakat kamoe Teungku hampir 15 ribèe. 15 ribèe. Nyoe 15 ribèe. Tapi na tapi, bèk sedih deh, bèk gundah. Ureueng meunyoe hana meurumpok taufik hidayah Allah, ibinéh masjid rumoh han geujak seumayang. Nyan ureueng hana meurumpok taufik hidayah. Kon mudah Teungku mendapat taufik hidayah Allah, kon mudah. Jauh Teungku, ho tajak ho meuseubah lapangan teuh ipeuduek keyboard. Jauh. Tapi langkah tanyoe ringan untuk menuju keudeh. Pakon? Karena Allah tak geusayang geutanyoe. Pakon na geusayang? Bak buet maksiet tanyoe geupeugrak, bak buet taat han geupeugrak. Makanya sering-sering baca doa nyoe. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Baca doa nyan beuseuring, nyan insya Allah tanyoe akan mendapat taufik hidayah Allah. Cit jeuet na hafai nyan. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah padaku yang benar pada kebenarannya, maka berilah kemampuan padaku untuk bisa ku mengikutkannya. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah padaku yang batil pada kebatilannya, dan berilah kemampuan padaku untuk bisa ku menjauhkannya. Lakée bak Allah. Karena hana sering talakée-lakée, keu langkah geutameuho meugerak. Tiep uroe minggu laôt lé. Tapi bak buet taat lagée nyoe kan hana rumoh jak, memang hana geupeugrak langkah lé Allah. Seudeh teuh taduek di rumoh, "Ya Allah, pakon meunoe tuboh lôn, ya Allah. Pakon watée tuboh lôn bak buet-buet nyang hana taat ka habéh troh lôn, ya Allah. Pakon bak buet taat tuboh lôn hana peugrak, ya Allah. Peusalah lôn, ya Allah." Saru jih lagée nyan taduek lam musala. Nyan pih dan teuingat teuh. Nyan na teuingat pakon Pak Geuchik hana jok-jok BLT keu lôn. Nyan keuh nyan teuingat. Nyang malam nyoe hana meugerak keunoe dan teuingat. Makanya tanyoe nyang ka troh keunoe syukur alhamdulillah. Allah yang beri taufik hidayah sehingga trok talangkah keunoe. Tanda geusayang lé Allah. Sekian banyak manusia-manusia yang lain, tapi bak TV teuduek pakon keunoe. Neujak duek keunoe kon kana lôn, bukan, bukan. Droen-droen ngon lôn sama. Droen nyang deungoe, lôn nyang peugah sama. Nyang tanyoe tajak malam nyoe pingin tanak peuleumah cinta tanyoe keupada Habibina. Karena malaikat dari langét geutreun, dari bunoe ka lheueh geutreun. Han deuh neukalon karena malaikat alam malakut. Tanyoe alam malik, malaikat alam malakut. Alam malik, alam deuh takalon mata dua. Alam malakut han deuh. Arwah ngon malaikat nyan alam malakut, han deuh takalon. Geujak meunyoe ureuëng deuh geukalon arwah, kon nyan. Han deuh, karena arwah alam malakut. Malaikat alam malakut, han deuh. Han deuh. Keucuali geupeudeuh droe geuh malaikat. Tapi meunyoe nak kalon han deuh, malam nyoe nak kalon malaikat han deuh. Tapi meunyoe deuh, han teujeuet tangah. Pasti meunoe mandum. Keu peue na keunyonggok. Malaikat sampéng. Han teujeuet. Cuma malaikat, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum. Nyan malaikat. Malaikat tugas gobnyan cuma bertasbih kepada Allah. Malaikat gobnyan na tugas masing-masing. Na tugas malaikat pembawa rezeki. Na tugas malaikat pembawa kebahagiaan. Nyang keujeuet na ureuëng nyang rumoh, rezeki banyak, bahagia tidak ada. Karena malaikat lain-lain geutamong dalam. Karena ladôm ureuëng kok banyak rezeki gobnyan, mudah rezeki gobnyan. Karena malaikat pembawa rezeki geutamong sabe. Tapi malaikat pembawa bahagia hana geutamong rumoh nyan. Lagée malaikat maut. Malaikat maut, apa saja terjadi dalam rumah tanyoe tetap geutamong nyan. Meuseu rumoh tanyoe na anjing, na asée, tetap geutamong. Malaikat maut. Malaikat pembawa rezeki sama juga. Oh, masalah tanyoe na pulan lam rumoh, na pulen lam rumoh, malaikat pembawa rezeki tetap masuk dia. Tapi malaikat pembawa bahagia tak akan masuk meunyoe na sebab-sebab di dalam. Contoh, antara lain sebab-sebab han geutamong malaikat pembawa bahagia. Yang pertama, lam rumoh nyan na anjing, na asée, nyan han geutamong malaikat pembawa bahagia. Nyang ka jeuet tanyoe bahagia hana, na asée dalam. Na asée dalam. Tapi asée kompak. Nyoe mah, meunyoe tanyoe gampông-gampông jak lét bui, kompak asée. Bui saboh asée kompak, 20 boh asée kompak, ang ing ang ung ang ung kompak. Nyang keujeuet meunyoe gampông hana kompak, geuasée ngon nyan. Hana kompak. Anjing nyan. Cuma asée na sulet. Watée taroe manök batée keunong ulée bak keuieng ibrah. Tuang keunong ing tu, bak keuieng ibrah. Cuma asée kompak. Rumoh nyang na asée, han tamong malaikat pembawa bahagia. Insya Allah tanyoe di kota hana asée. Yang kedua, malaikat pembawa bahagia han geutamong lam rumoh nyan, karena lam rumoh nyan na boneka, patung. Sering-sering adék nyang gadis-gadis nyan. Bloe boneka peutamong lam kama keu teuman bubôk. Meunyoe peureulée teuman bubôk, tinggai cukéh mak ngon yah, mak win. Adak tabubôk-bubôk manfaat. Keupeue jak bubôk ngon boneka nyan nyang na cit batuk teumantong, malaikat bahagia hana teumeung. Karena neupeugah lé Nabi, "La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun." Han tamong malaikat bak rumoh nyang na asèe na patong. Maksud patong watée tageue meugeue, nyan patong. Watée tageue meugeue. Tapi na nyang model ceplakan, watée tamat hana mumat. Nyan tidak masalah, dimaafkan. Lagée contoh gamba. Maksud gamba na tembok i rumoh, ibeudôh aneuk miet, igamba rimueng bak tembok. Bak bintéh rumoh igamba rimueng. Nyan kon patong nyan, cuma ceplakan, nyan dimaafkan. Tapi nyoe nyang rimueng watée tamat mumat, beuntuk, nyan nyang masalah. Teungku, céléng manok. Céléng manok sama meunyoe hi manok. Keucuali neupinah bak céléng nyan sesuatu mangat bék udeb. Andai céléng nyan manok asli, peue teuma tapinah mangat bék udeb? Manok meunyo, peue teuma tapinah bak manok mangat bék udeb? Ulée kan? Ah, berarti céléng manok koh ulée. Hai, cue péng nanggroe. Bék koh ulée, peuruhueng pruet. Awak manok meunyoe ruhueng pruet maté. Berarti sama dengan teungku ka kah jeuet tabôh péng. Cok sama dengan bék bloe lé céléng nyang beuntuk binatang, bloe céléng nyang brok boh gunci mantong pakon. Nyang keujeuet tanyoe dibatasi udeb lé ilmu. Meunyoe tanyoe na ilmu, neujak mantong bak keudè-keudè watée neubloe minyeuk wangi pasoe lam moto, hana piléh nyang beuntuk anjing. Pasti neucari, "Bang, tolong cok minyeuk wangi keu moto." Ijok ju asèe duduek laén na, Bang. Hai nyoe mangat bék kon bah abée bang, bah nyoe. Nyang dibatasi lé ilmu, karena tanyoe tak punya ilmu, ilikot-likot moto meugantung-gantung monyet. Ya kan? Malah nyang muda-muda pakai lom monyet bak seutang honda. Dibatasi lé ilmu. Karena tak punya ilmu, ka keulangén laju. Maka jih adék-adék batasi bacut, bék lé peuduek boneka lam rumoh. Teungku, foto-foto kiban? Foto-foto na khilaf ulama, karena foto nyan kan abad ke-18. Makanya meunyoe na di rumoh peugah bak rumoh lôn na foto sahabat, itu salah. Masa bak rumoh tanyoe na foto sahabat Nabi, sedangkan foto abad ke-18, sahabat kan abad kedua. Makanya bék jak peugah-peugah, jangankan foto sahabat, mu foto Syekh Abdul Qadir Jailani tidak ada. Nyoe reudak tanyoe nyang ka lheueh foto. Watée uroe meukawen, tamong lam kama, lintong dara barô, peuék patu buet teumpat ék. Pok-pok ruweueng. Dara barô kalon teupintoe, linto kalon teubincéh. Thoi awak foto. Yue peuduek aki dara barô ateueh ulée lakoe, jeuet cit. Yue culok ulée, yue geutiek lakoe, bèe geutiek, subhanallah. Peue-peue nyang yue tem mandum. Cok foto pre-wedding, peudong teuôt-teuôt ateueh teumpat éh, cok tempel bak rumoh. Sampai neuhak foto nyan mantong teupajang. Boleh, tapi leubeh indah jangan fotomu, tapi pajanglah nama Muhammad. Supo rumoh nyang teupajang nama Muhammad di dalam rumoh nyan tak akan hilang berkah sampai hari kiamat. Rumoh nyang na nama Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Nyan nyang lagak rumoh. Nyoe kon, foto gobnyan watèe baca iliek saboh, watèe lhok nga saboh. Kadang na meuteumé jak keudéh Malaysia, dong foto bak Menara Kembar inan saboh. Kadang leupah keudéh Jakarta, bak Monas inan saboh. Kadang na ék pesawat inan saboh, peunoh kama. Nama Muhammad tidak terpajang. Peue foto tanyoe? Foto tanyoe ka jeuet bak HP. Malah meunyoe ureueng inong pajang foto bak HP, meunyoe bangkét syahwat gob desya droeneuh. Soe nyang kalon bangkét syahwat, maka nyang pakai-pakai cadar leubeh lagak. Adak deunong foto neuboh bak HP hana soe kalon. Meuseu nyang pakai cadar, 20 ôn deunong foto neuboh bak HP hana soe eu. Adak aneuk muda ibuka icukai-cukai, ha? Itu nyang lengot, hana ka kalon kok, aneuk mata dum tatupo tan. Kan ka eu judeh hana lati, takot nek. Hai eu, keubiet hai eu. Ci tes saja. Tapi meunyoe neudong foto hana pakai jilbab, kadang takue agak meuariek-ariek lagèe pluek aqua. Siôn foto sijeuem ikalon. Malah ya. Hu, bulu. Hu, hu. Leumeh, leumeh. Nyang po foto desya. Karena bangkét syahwat gob. Dipeubuet maksiet si agam nyan gara-gara ikalon foto droen. Nyang ipeubuet maksiet kon ngon droen, ngon awak laén. Berarti droeneuh sebagai perantaraan memancing maksiat gob. Dasar droeneuh. Maka jih nyang pajang-pajang foto bak Facebook, bak segala macam, bèk pajang foto bangkét syahwat gob. Ulôn jinoe ka model-model ka teungoh viral-viral TikTok, teungoh magun goyang-goyang, sampoe brôk goyang-goyang. Habéh. Makanya nyoe ka itamong lagèe Nabi peugah, paling banyak lam neraka wanita, peugah Nabi. Bukan lôn nyang peugah, Nabi nyang peugah. Droeneuh merasa sedih karena droeneuh wanita. Tapi na sebab, hana sembarangan rhot lam neraka punya sebab. Sebab kehormatan, hana jaga kehormatan. Padum na lôn teugadah kehormatan ureueng inong dum gara-gara HP. Peuduek HP bak kompor goyang-goyang. Lagu-lagu cukok bagi dua, cukok bagi dua. Cukok-cukok bagi dua. Depak-depak, depak-depak. Allah. Al-fikru sirajul qalbi. Pikir itu pelita hati, kheun Nabi. Makanya mak jagalah kehormatan. Bukan cit lôn ceritakan kehormatan. Lôn meupeugah ilèe, rumoh nyang hana tamong malaikat pembawa bahagia, pertama rumoh nyang na anjing, kedua rumoh nyang na patung-patung. Lakèe meu'ah nyang kaya-kaya. Adak jeuet droeneuh teukeudi na harimau, jangan dipajang di dalam rumahmu. Galak lôn teungku. Mita harimau asli ju. Paling-paling watèe teungoh droeneuh sagai, teungoh beungoh dan beudôh ulèe tinggai pah nanti. Ya sebenarnya binatang boleh. Teungku pelara binatang boleh, cicém boleh, pelara cicém boleh. Karena Nabi kan pernah geulewati sidroe sahabat maté cicém. Kheun Nabi, "Alangkah sedihnya hatimu karena burung pipitmu sudah mati." Berarti menandakan pelara cicém boleh, tapi dengan catatan. Pertama, kasih makanan. Kedua, kasih minuman. Ketiga, kasih tempat yang nyaman, bisa terbang-terbang yang luwah. Yang keempat, kasih pasangan. Lengkap, boleh. Nyoe saboh cicém. Saboh tok. Tok ngon iya lom. Nabiullah Sulaiman, Nabiullah Sulaiman geupeulara cicém, karena Nabi Sulaiman kan mukjizat bisa berbicara dengan binatang. Pagi-pagi Nabi Sulaiman geujak bak ceuntra cicém. Peue kheun lé cicém, "Ya Nabiullah Sulaiman, sayang keu lôn, sayang keu lôn. Walaupun lôn neupeuéh dalam ceuntra méuh, neubi makanan keu lôn dalam plôk méuh, neubi ié keu lôn dalam plôk méuh, tapi lôn hana seunang, ya Sulaiman. Leubeh seunang lôn piléh keudroe binéh laôt, sineuk-neuk udeueng leubeh seunang lôn. Neupeuleueh lôn, ya Sulaiman." Nabi Sulaiman paham basa cicém, geubuka ceuntra ipo ju. Tanyoe bak beungoh tajak bak ceuntra, meupeuleueh lôn nyan, meuri ka gét su. Padahai ka peunoh kai musu. Cicém lam ceuntra ka ikheun, "Peurumoh lôn, peurumoh lôn." Ka peunoh ka lakèe peurumoh, itu hana ya, ka meuri, ka na lhèe boh guk. Padahai cicém lakèe peurumoh. Bèk ilèe tapeugah keu dicém nyang binatang. Meutanyoe mantong meusirop dalam lakèe bèk. Iculok lam peunjara teuh. 15 thôn, troh rinong kat saweue sigoe-goe, tadong bak keuringkeng po lom. Beutôi rinong peubloe lom. Kalau peugah ka jameun, bèk neupeubloe nyan, bah gasien udép mangat. Adak tapajoh bu, tapajoh ramé-ramé, rumoh mangat. Droen cit galak neukeumeutoh. Duek ju inan. Men pajan deuh. Kalau ka kalon meunoe likot, 14 boh kalender. Atau 14 thôn. Kurinong lôn ék kupreh wa beuleunteuk. Lheueh nyan, goodbye. Éh ju na lam keuringkeng nyan. Kan keujeuet tanyoe pemuda nyang agam-agam, hana payah keudéh nyang lagèe nyan. Nyan, makanya nyang paleng peugah mak, binatang-binatang boleh peliharaan asai sép syarat. Rumoh nyang hana tamong malaikat bahagia, rumoh nyang na patong-patong. Tiga, rumoh nyang hana tamong malaikat pembawa bahagia, rumoh nyang makan haram. Hana tamong malaikat bahagia. Tapi malaikat pembawa rezeki tamong. Karena kan dua malaikat nyoe, dua malaikat. Malaikat maut ngon malaikat pembawa rezeki, ho lam tajak keunong geuintat. Ho lam tajak keunong geuintat nyoe. Malaikat pembawa rezeki, ho neujak keunong geuintat. Malaikat maut, ho neualop keunong geuseutôt. Dua malaikat, ke mana engkau pergi, ke situlah dia mencari. Dua malaikat, tapi malaikat pembawa bahagia, malaikat pembawa senang, han geutamong meunyoe rumoh na pajoh hareuem. Abang-abang, sayang diri tanyoe, abang. Bèk lé neumeu'en cit. Nyoe sakan duek bak keudè. Ulama cincu jaroe bak geumeuratéb, tanyoe cincu bak tulak-tulak cit. Keujak jaroe nyoe, kok le manfaat jaroe. Lam seumayang jaroe nyoe kan? Até duek tasyahud kan? Pakon jaroe nyoe? Karena jaroe nyoe meusambong até. Aci neudhot aneuk miet, aci neudhot aneuk miet, maksud laloe meu'en, meu'en layang kah, meu'en, meu'en pui meu'en, aci jak beuet. Aci dhot ngon jaroe seulaén nyoe. Aci tunyok ngon nyoe. Beudah, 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 awas, awas, awas. Pasti thot, mak, salah tunyok. Aci balek ngon nyoe. Beudah, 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 awas, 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 awas. Hai, awas. Aci ngon nyoe. Hana payah musoh pih. Silop-silop tinggai. Karena si jaroe sambung até. Lam tasyahud, "Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah." Jaroe nyoe pakai. Teungku, jaroe nyoe hana lé. Reubah anda, putôh. Meusti lôn tuka ngon nyoe jeuet. Baca tasyahud nyoe, "At-tahiyatul barakatuh, shalawatut thayyibah lillah." Lewat peurumoh ikeu, mantap seumayang. Makanya walaupun ka putôh, isyarah ubé-ubé na droe di dalam. Sabab nyoe tam sambung até. Nyang keu jaroe nyoe keuh nyang neupakai neutulak chip. Nyang keu até lakée sabe-sabe até. Lakée sabe. Sebenarnya kan abang meutuwah, tanyoe udeb di kota. Dan udeb di kota kan tanyoe leubeh memahami lom. Chip nyan seupo chip. Seupo chip nyan kan ata wong péng hu. Awak nyang pusat nyang hanya sangsui-sangsui peusaho lé. Asai sangsui-sangsui peusaho lé awak nyan. Nyan chip nyan Teungku, pat ateueh nyang kawal. Na satelit ateueh nyang kawal chip. Carông that Teungku, Cina Jepang nyan kon awak teuntalo Teungku. Makanya meunyoe Jepang, tajok pena, tajok pena mujong hai tung nyan. Awaknyan murang jok pena, watée tajok murang cok teumuléh ju. Nyoe tajok ujong dan balek habéh watée bak balek-balek polpen. Jepang nyan, Jepang waktu itu uang. Jepang nyoe teubiet lé itamong rumoh balek keu silop. Pakon até teubiet enteuk teungoh sok jak aju. Tanyoe ureueng Aceh tateumong di siblah, di siblah. Até teubiet meuseutôt, ho silop lôn, ho silop lôn, habéh watée 15 menit seutôt-seutôt. Jepang Teungku peunuturi Jepang nyan. Cina nyan. Cina kalon tutue nanggroe Jepang, lam laôt tutue. Geutanyoe hana lheueh-lheueh tutoe 11 peugah 11 reuloh. Hana lheueh-lheueh. Ada tajak tutoe bak u. Boh ranté dua krek bèk rot. Jeupang lam laôt tutoe. Jeupang keureta apui lam tanoh plueng, lam tanoh keureta apui. Geutanyoe lam tanoh glang. Pat keureta apui di Aceh? Na di Aceh Utara saboh di Krukoh. Nyang pih hana panyang sikhan, sikhan tu lah kai meh. Hana plueng idang keurôi. Kon hina Aceh bukan, tapi teknologi talo ngon gob. Talo teknologi, makanya Jepang icipta nyoe, icipta jih. Nyan sip ka tawak nyan, nyan. Meunyoe droeneuh carông abang meutuwah malam nyoe neuphok api empat. Bèk lé droeneuh mak meusu. Aneuk neubloe HP saboh, takheun jok HP nyang meuhai inoe pih kheun HP boh apui lé bajôi teupèng. iPhone. Neubloe HP iPhone saboh takheun ju yum 15 juta. Teungoh neumagun icok HP lé aneuk manyak lé pui mamak pam ipèh. Kiban peurasaan? Sakét kan? Huku aneuk nyoe, ka ipèh HP lôn. Ha. Neucok aneuk neucuti sampai mirah diklik han sép cuti tanpa biasa ya jaroe nyoe. Hana neuingat lé padum buleuen aneuk hana peureulèe ingat, peureulèe poh. Pakon neupoh aneuk? Karena aneuk dipeureuloh HP. Nyoe kan? Aneuk dipeureuloh HP, maka neupoh. Uroe nyoe padum doh, padum boh HP nyang ka neupèh wak ipeureuloh aneuk droeneuh? Padum boh ka lheueh neupèh HP? Hana kan? Ha, nyang keunan utak tanyoe. Bèk tapike göt that utak teuh. Padum boh HP nyang ka tapèh ngon palèe, padum boh HP nyang ka tapinah i rumoh, wak dipeureuloh aneuk tanyoe. Tapi meunyoe aneuk ipèh HP, aneuk neupoh. Makanya abang-abang meutuwah, sigohlom rusak diri tanyoe, neuubah keudéh chip nyan. Hana meunang droeneuh, hana meunang. Carông that Teungku Cina. Nyan jalur chip dua boh ibuka. Jalur talo saboh, jalur meunang saboh. Nyang kawal satelit na komputer. Wak nyan kon ék ikawal, meuneuk keu lampu, kiban cara ikawal lampu, peujeuet sagoe nyoe hu sagoe jéh maté. Peujeuet tatabayeue ié, peujeuet ituduek, meusti lampu hana tatrok tapeugah jeuet, peujeuet ituduek. Peujeuet ituduek tanyoe hana tatrok lampu, pakon iteupeue duek noe iteubiet bak rumoh tanyoe seurangka jih éh keurôi. Peujeuet ié watèe tatrok meuduek peujeuet peuduek noe iteubiet peublah noe, peujeuet ka teupeue ka hana kabuka ka keulam meucai lôn palikot mah uruek. Iteupeue awaknyan, satelit meu'en. Maka jalur chip dua, jalur meunang saboh, jalur talo saboh. Ipukalah keunoe u Aceh, jalur Aceh, ikalon bak komputer. Oh, le that meu'en awak Aceh. Nyang keumiet komputer kon awak rayeuk, aneuk manyak ya bak hana buet. Iji peugah bak yah hai, "Yah, awak Aceh le that meu'en singoh." Kiban, bèk peutalo, nanti iplueng lam kanan, ci puka meunang juga. Plak, ipuka jalur meunang, bruf, iteubiet. Keunong lah ureueng Kaju dua droe. Keunong ureueng Langsa dua droe. Keunong. Nyan wak keunong nyan keuh ipeurimueng gob. Di, hai beureutoh, hei beureutoh. Abak peugah ye beureutoh di awai lé sampai uma beuraihan. Ka mubuet teuh jih. Nyang keujeuet chip nyan kan. Na bahasa Allah di dalam, ya kan? Allah, Allah, Allah. Nyang bahasa Allah, bahasa Iblih. Aci ningieng suboh, suboh. Poh 5. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka su azan. Tanyoe ka jaga. Allah, deungon nang kubeudôh laju. Nyan beudôh laju. Alah teungoh na lewat 5 nyoe kubeudôh laju. Alah poh 6 ju keudeh. Alah teungoh 7, hai teungoh 7 kubeudôh laju. Nyan kok seumayang laju nyan na kubeudôh lé. Alah poh 7 ju keudeh. Alah bak leuhô ju keudeh tuboh. Bak alah-alah dari poh 5 sampai suboh bak leuhô ho ijak. Nyan bahasa Allah. Meunan cit-cit. Alah kuci tulak sigoe teuk pat teuntèe keunyong. Alah kuci tulak sigoe, bak alah-alah ka soh kantong. Watèe ka soh kantong gob, ka seutôt kantong gob. Maka cari teuk péng, pat na péng, pat na péng, pat na péng, habéh teuteup péng bayah bloe dayah nyang meunang tan teungku. Maka jih jameun ka na ikheun lagu Rhoma Irama kan? Judi menjanjikan kemenangan. Bak ujong kheun bohong. Ilôn ék na ka kofa lé jok lé. Tinggai lôn berarti bohong. Berarti beutôi judi nyan hana meunang teungku. Maka jih abang-abang malam nyoe neucok aplikasi chip nyan neuteugon, bék neuhapus langsong, bék teukeujot that HP enteuk. Neucok aplikasi kan, neuteugon beutrép bacut neukheun, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Baca nyan lhée goe, neuhapus laju. Tapi meunyoe ka lheueh neuhapus, adak neuduek bak keudè ka mulai deuh-deuh droeneuh. Deungon peue deuh that? Na sapeue? Icok ju dulak padum teuh keunong lom. Tobat, tobat. Donya akhirat. Ah, tobat. Beurasa kamu bloe kulong 70. Yang lalu biarlah berlalu. Ah, ya peubuet lom meunoe. Besok apa yang nak kirim lom? Ka kirim lom. Makanya kan geutuléh lam kitab, ciri-ciri ureuëng taubat memilih kawan. Nyan ciri-ciri ureuëng taubat. Berarti meunyoe mantong ngon sot, nyan kon taubat. Mantong ngon sot. Aci meunyoe ureuëng ka ipiléh kawan, nyan berarti ka taubat. Maksud jih meunoe, nyoe barokon sering that iduek ngon jih. Jinoe hana lé, ngon gurée-gurée seumeubeuet. Malah ikheun, "Teungku, pat keudua nyoe?" "Ulôn ah, Teungku neumé lôn teugok hawa lôn." "Gét keu Teungku, jak ju Teungku nyan." Ya, nyan ka meuli tobat jih, ka meuli tobat. Nyan ciri-ciri ureuëng tobat. Nyoe kon babah ka tobat, ngon sot. Nyan kon tobat. Bohong diri sendiri ya itu. Makanya rumoh nyang pajoh hareuem, nyan han tamong malaikat pembawa rahmat. Yang paling menakutkan nyang keupeuet limong. Ureuëng nyang durhaka ibu dan ayah, nyan han tamong malaikat pembawa rahmat. Bèk lé ron mak, peue awai jeuet keu mak, peue awai jeuet keu aneuk. Awai jeuet keu aneuk. Na mak kan? Na pernah durhaka ngon mak? Bèk peugah hana. Durhaka paleng halôh peue agam peue inong. Yue rhah piréng pajoh bu bak mak durhaka. Yue rhah piréng pajoh bu bak mak durhaka. Yue rhah bajèe bak mak durhaka. Durhaka paleng halôh. Nyang keujeuet nyoe durhaka ibu dan ayah, nyan bakalan malaikat pembawa rahmat han geutamong dalam rumoh. Malaikat pembawa bahagia. Nyang na mak, nyang na ayah, jak woe jak lakèe meu'ah tu. Jak woe lakèe meu'ah tu. Beumalem neuh that keudeh, beuhayeue neuh that keudeh. Meunyoe weueh até ureuëng syik neuh hai dirindukan lé syeuruga. Malah kan nyang paleng menyakitkan, watèe sakratul maut han meurumpok meuucap dua kalimah syahadah. Nyang paleng menakutkan. Kheun Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca dua kalimah syahadah watèe keuneuk maté, tamong syeuruga, kheun Nabi. Tapi na ureuëng han rumpok baca kalimah nyan. Nyang peurtama durhaka dua ibu bapak, beurangkasoe jeuet pintat. Beurangkasoe jeuet. Makanya watèe pintat janazah, leubeh aula bèk keuluwarga. Ureuëng laén leubeh göt. Bèk keuluwarga nyang peutalkin, bèk keuluwarga, ureuëng laén leubeh göt. Seumeunöe? La ilaha illallah. Ha. Nyang peutalkin nyan leubeh göt ureuëng laén, bèk keuluwarga. Peue jeuet meunan, Teungku? Karena meunyoe keuluwarga seolah-olah geulakèe beubagaih maté. Malah teungoh geupintat geukheun lé bangon, "Nyoe ka peukulong." Geupintat lé lom, "La ilaha illallah." Geuiem lé, geugeusuek lé. Sangkai. Ha, berarti 'oh geupintat seolah-olah itunyok beubagaih maté. Makanya leubeh göt bèk keuluwarga. Teuma Teungku hana ureuëng laén, meunyoe ka keubiet-keubiet hana ureuëng laén, ka keu keuluwarga aju. Tapi bunoe leubeh göt bèk keuluwarga. Cuman soe nyang pintat han teurucap, nyoe ka meuikat. Ka meuikat, lagèe ureuëng meuhôi ureuëng lakèe bantu lam lumpoe. Nah kan? Kai geunton lé mak. Kok hék geuhôi? Tapi su han teubiet. Geumeuhôi capek, su han teubiet. Ureuëng geupintat macam dia pintat, tapi lidah kami ikat han tem lé. Masak sek? Nyoe kami ikat. Sebab tiga yang terikat lidah watée geutalkin, tiga. Yang pertama durhaka ibu dan ayah. Keujeuet meunyoe na mak na ayah, jak lakée meuáh, ya. Bék meuikat lidah enteuk. Sering tanyoe lakée meuáh watée uroe raya. Mak. Mak. Inoe woe lakée meuáh. Mak, peumeuáh keusalahan lôn lahé baten donya akhirat. Lôn salah ngon droeneuh, Mak. Lôn hina droeneuh, lôn caci droeneuh, Mak. Malah tanyoe ragam lom. Ék teuga tanomor satukan peurumoh, tanomor duakan mak teuh. Lakée meuáh mak ureuëng syiek inong. Suami seubeutôi jih nyang nomor sa ureuëng syiek, barô droeneuh nomor dua. Karena gobnyan meunyoe geunomor satukan droeneuh, geunomor duakan mak, gobnyan neuraka ka ipreh. Maka jih seulagak-lagak ureuëng inong peurunoe ureuëng agam. Seulagak-lagak ureuëng agam peurunoe ureuëng inong. Kiban cara peurunoe ureuëng inong, dek, meunyoe adek jak u Lhoknga, meunyoe adek jak keudeh u Banda, meunyoe adek jak keudeh u Langsa, izin bak abang. Tapi meunyoe adek woe bak mak, hana payah izin woe ju. Nyan lagak that lakoe. Nyoe keu lôn, nyoe bèk kawoe mak keuh. Ilôn keunoe jak laôt bèk kawoe mak. Sakét até ku makan tinggai lôn jameun. Keupeue taulang ata jameun nyan bah binan lé keudeh. Nyoe kan kana na masalah teupèh ngon mak, ka larang peurumoh. Memang peurumoh meunyoe ka ikheun lé lakoe hanjeuet tawoe. Pakon tanyoe minta ridha lakoe. Nyang geuyue taat kon keu suami, nyang geuyue taat keu Allah. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum. Nyang taat keu Allah, keu Nabi, keu peumimpin. Meunyoe keu lakoe geuyue ridha, geuyue minta ridha, hanjeuet taat keu lakoe. Ikheun lé suami, "Dek, singoh jak khauri, pakèk bajèe beukeutat bacut, neuwoe ngon lôn bak Australia." "Hai, ilôn bajèe keutat, asoe lôn, hai, ilôn." Meunyoe hana kasôk bajèe keutat, kutaleuek lhèe lah. Bang, bèk lhèe neutaleuek, lapan ju keudeh, lapan ju. Hana peureulèe lôn taat keu droeneuh, bang. Daripada lôn maksiet ngon Allah, lôn taat keu droeneuh, ilhab lé lôn, bang. Leubeh göt lôn meupisah keudeh ngon droeneuh keutimbang lôn kuat maksiet keu Allah. Hanjeuet lôn taat keu droeneuh, bang, meunyoe maksiet lôn keu Allah. Karena hanjeuet taat keu manusia. La ta'ata li makhluqin fi maksiatin khaliq. Hanjeuet taat keu makhluk meunyoe muwoe maksiet keu Allah. Hanjeuet taat. Makanya ureueng inong keu suami kan taat, lakèe ridha. Lakèe ridha. Makanya meunyoe durhaka lakoe ngon mak gara-gara peurumoh, nyoe lakoe nyoe sayang, mikat lidah teuh geupintat. Contoh Alqamah. Lam kitab maka Alqamah kan udép masa Nabi. Beliau watèe geutalkin han teubiet nyawöng. Watèe geutanyong peue seubab, salat na, puasa na, dumpeue na, rupanya durhaka ngon mak. Karena geunomor satukan peurumoh, geunomor duakan mak, durhaka, hana sut nyawöng. Makanya mak bahaya nyan. Nyang na mak i rumoh nyoe raseuki titipan Allah, syeuruga nyan titipan Allah i rumoh. Karena kalon ateueh wajah ureueng syik kan ibadah. Malah trang mata lom, ci kalon ureueng syik beuseuring trang mata. Pandang-pandang ureueng syik keudroe. Keu lé mak, peue kalon-kalon, na utang? Ka utang mak hai. Lôn kalon droeneuh seunang até lôn, membawa lega até lôn mak. Tapi tanyoe meunyoe hana lé mak baru terasa. Watèe na mak jameun geukheun sikrek, "Ho keu gam." Peue? Ka bloe bugureng saboh. Halah ka nyan éh, keudeh malam-malam nyoe cirét meuho jak ndeuk. Ban akai. Aci meunyoe yue lé. Lé awek. I-WA sama abang. Adik lapar. Polhèe martabak nyang intat, polhèe. Polhèe bu gureng nyang intat, polhèe. Mak ipoh 10 lakèe bu gureng, ya éh. Peue aneuk nyan, aneuk seupah seupeueng kureueng maloe, göt geumadeueng ma hai pakoe. Ci tanyoe ragam beujeh bacut. Makanya kan nyang ka neujok-jok neubloe mi gureng, neubloe martabak, neubloe nyoe, neubloe jih. Bèk na harab nak peuke nyang meukawen. Gohlom. Allah awalu, Allah wal akhiru. Segala sesuatu awai bak Allah, segala sesuatu akhé bak Allah. Meunyoe Allah geupeuakhé ngon jih teungoh, ho neujak? Dum na péng ka tabloe martabak, tabloe mi, tabloe nyoe, tabloe jih. Ie kupi keu, ie kupi itam, ie kupi blok cék na. Jok keu jih. 2 thon tajok-jok. Iwoe aneuk muda ipat meulaboh, plak jak lakée. Lheueh ilakée meunikah laju. Tanyoe nyang jok-jok, tinggi-tinggilah mereka itu. Ho taneujak lom. Lheueh nyan cok pluek Aqua, tiji-tiji, jak-jak teuh jalan. Nyan bukan. Pagan keucewa. Péng ka abéh. Adak meutacok péng nyan tajok keu mak, tapusok gleueng keu mak, ta ini, geukheun, "Mak, sok gleueng, Mak." "Alhamdulillah. Sok ju lé, jam nikah jok pulang." Pulang. Makanya nyan lagak that na agam, ikubah meuh bak mak. Pajan rindu nak meukawen, tinggai cok meuh. Nyoe ka abéh jok keu jih. Paléng-paléng inti kirim, "Abang minta maaf ya. Karena semuanya ketentuan bukan pada kita, hanya pada Allah Subhanahu wa Taala. Tidak bisa diungkapkan dengan sedalam-dalamnya. Mohon maaf, beribu-ribu maaf. Sekali lagi, abang tolonglah cari yang lain." Aduh. Sakit di sini begitu. Nyai kheun lom secret tu, "Abang, aku minta izin ya. Emas yang abang kasih 5 manyam, tolonglah buat kenang-kenangan." Kenang-kenangan 15 manyam. Aja u laôt nah teumé thu thong liwu tu. 15 manyam, 5 manyam kenang-kenangan. Bak jaroe cewek kenang-kenangan 2 manyam. Ikamoe agam bak jaroe peurumoh meuh, ya Allah, cok gaji bloe meuh keu peurumoh, cok gaji bloe subang keu peurumoh, cok gaji bloe cien keu peurumoh. Ya Allah, meublét-blét jaroe peurumoh, bak jaroe mak karet ikat saka. Cukup sakét. Nyang peulahé, nyang kandong, nyang jaga, nyang sotoh, nyang peujép ié, nyang sakét, geujaga, geurawat, geutiji, geubaba mantong nyan. Geujak bak khanduri, geuba aneuk, geujak u blang, geuba aneuk. Sampai geujaga, sampai rayeuk dewasa, geujok pendidikan. Geujok bak fakultas sehingga mendapat jabatan profesor, doktor, insinyur, han tu'oh meukheun piléh. Lheueh meukawen tuwoe keuma. Tuwoe keuma. Subang geupeubloe deumi kuliah, taloe jaroe geupeubloe deumi kuliah. Tapi watée seunang teuma taingat lé. Malah watée ma geujak dari gampông sigoe-goe u rumoh jih, ikheun bak aneuk, "Neuk, jak ikeue cok nenek mé u likot." Nenek mé u likot. Rak likot peutamong, peugah bak nenek yurah piréng-piréng siat. Uduh. Preh neuraka. I donya nyoe boh lieb ju, boh lieb ju. Meungui ju beulagak-lagak, ma tanomor dua kan. Ma rab pintoe likot. Pakon han ma ngon soe neujak keunoe banda ma. Sidroe lôn ngon moto sewa. Ya Allah, meu'ah mak meutuah. Moto lam garasi mak meususon, tapi meusigoe hana lôn peuék droeneuh mak. Neupeumeu'ah keusalahan lôn mak. Nyoe pat na lôn mé pisang dari gampông. Alhamdulillah mak. Mak tamong rak keue mak. Tamong rak keue, bék meulabu gaki. Mak tamong. Tamong rak keue mak. Seukian lama mak lôn bloh-bloh lam rumoh droeneuh mak meutuah. Deungon gaki lôn meulabom-labom meutikrek bahasa hana neukheun mak. Uroe nyoe mak tamong rumoh lôn peulabo-peulabo aju mak. Mak duek ju pat nyang galak mak. Mak tamong lam rumoh, mak duek pat nyang seunang. Mamak duek ateueh kurusi sofa mak. Nyoe lôn bloe mak meunyoe neuteumé duek droen mak. Yum 15 juta mak, tapi bagi droen duek-duek ju mak. Pat seunang droen mak tamong. Nyoe pat kama mak. Meunyoe mak teungeut mamak tamong lam kama, mamak peuduek. Nyoe AC mak. Hak geude jeuet tamong aneuk meutuah. Rumoh kah lagak that. Bék peugah lagak mak. Nyoe rumoh nyoe rumoh droen mak. Beungéh peurumoh keu keulông eunteuk. Gét that-that ka peugét lôn daripada jih. Ma meutuah, sikureueng buleuen neubaba lam kandongan droeneuh ma. Neupeulahé lôn bersimbah deungon darah ma, neucok lôn neupeususu ma, neubi bu keu lôn ma, neurawat neujaga lôn ma. Peurumoh lôn ituri lôn ka lagée nyoe hi ku ma, watée meu-ék dong meuikalon tan ku ma. Nyang pasoe pampers bak tuboh lôn droeneuh ma, peurumoh lôn gohlom pernah pasoe pampers bak lôn, malah pampers jih lôn bloe ma. Nyan nyang gét lakoe. Nyoe ma teutasia-siakan meunan cok peurumoh jak makan-makan. Nyoe lakée meu'ah ureueng inong, bukan lôn hina droen, bukan. Tapi droeneuh cuba sigoe-goe neusadarkan, neucukée peurumoh bang, tiep uroe neupeumaén lôn. Tiep uroe neumé lôn bak ayam bakar, tiep uroe neumé lôn bak ayam penyet. Tiep uroe neubi makanan mewah-mewah keu lôn, boh drien neumé lôn jak pajoh ngon keuluwarga dak dudu. Tapi keu ma meusigoe hantom neukirém boh drien bak, neujak sidroe nak pajoh, hana kujak lé lé lôn. Meunyoe lagée nyan su neuteubiet lakoe mubrok roi mata. Dum kah teuingat keu ma lôn, peue jeuet lôn hana teuingat keu ma droe. Nyoe ron kon, barô pura-pura boh bloe boh drien, nyan ho kirém keudeh. Ma. Maka jih droeneuh ureueng inong manyak meutamah cinta suami keu droeneuh. Watée neuijak imé neukeunong bak pasar Aceh sigoe-goe, watée ipiléh jilbab ikheun lé lakoe. Piléh jilbab. Mandum jilbab neucok dua-dua ôn. Ikheun lakoe, "Bèk lé-lé that, na péng." "Bah lôn cok nyang murah hai bang hai." "Siôn tang, keupeue dua ôn?" "Hai, lôn man dua ôn galak lôn. Droe meunyoe sayang keu lôn, bloe dua ôn." Kareuna lakoe sayang droe, ibloe lah. Singoh paih jak saweue mak, langsong neujok keu mak. Watée hana droe, neutanyong lakoe, "Agak kan jok, mak?" "Ata peurumoh gata jok." Dum maté lakoe. Biet-biet keu jih, asai kujak bloe sabe-sabe dua ôn ibloe. Rupanya keu droe neujok sabe-sabe. Hana peugah-peugah lakoe bak droe, tapi makin hari makin sayang keu droe. Pakon? Gét that-that bak neujaga mak lakoe. Makanya mak lakoe mak tanyoe, ayah lakoe ayah tanyoe, mak peurumoh mak tanyoe, mak ayah peurumoh ayah tanyoe. Bèk tapeubeda-beda. Kareuna durhaka ngon mak, han meurumpok tamong syeuruga, han geutamong malaikat pembawa bahagia. Susah hana mak meungandong? Susah. Leumpatan susah po ma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata, ngon saboh jamok po ma meupét-pét, ngon saboh pijét po ma meujaga. Óh su-uem asoe gata ka sakét, ubat neupeujép deungon ie mata. Óh rayeuk gata peusakét até, po ma tan yum lé seubab ka tuha. Sayang keu ma, sayang keu ayah. Sebab-sebab ureuëng terikat lidah watée geutalkin karena durhaka ibu dan ayah. Nyang na mak woe lakée meu'ah. Teungku, lôn hana mak lé dan hana ayah lé. Tapi dilée jameun Teungku lôn peuna durhaka ngon mak. Ék meuikat lidah lôn watée sakratul maut Teungku. Kiban lôn tobat keu ma keu ayah lôn nyang ka hana lé Teungku meutuwah. Mantong geutuléh lam kitab, mantong geuarahkan lé ulama, ureuëng nyang mak hana lé, ayah hana lé, tapi dilée jameun pernah durhaka ngon gobnyan, hana rumpok lakée meu'ah awai mak meuninggai, awai yah meuninggai. Mantong na lhée boh cara teuk cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Tiga cara. Nyang peurtama, doa keu mak. Doa keu mak. Asai neubot jaroe langét, bék tuwoe keu mak. Minimal doa keu mak, "Allahummaghfir laha warhamha." Ka jeuet inan. Keu ayah, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Ka jeuet inan. Nyoe asai neumeudoa keu droe sabe-sabe, keu mak tan teuingat. Ya Allah, neubi beumudah rezeki ya Allah, beupanyang umu ya Allah, bék kubloe moto ya Allah, bék kubloe Honda ya Allah. Ya Allah, bék kupeugöt rumoh ya Allah. Neubi ya Allah. Keudroe, keu mak meubeuôk tan teuingat. Padahai Cara tobat keu mak nyang ka hana lé, doakan keu mak. Minimal, "Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu warhamhu." Ya Allah, neupeuampôn desya mak lôn, neusayang keu mak lôn. Teungku, basa Aceh jeuet? Jeuet, jeuet. Meunyoe basa Aceh leubeh khusyuk lom, saban teupeue. Tapi meunyoe basa Aceh beuna lhée boh bak awai. Nyoe cara doa basa Aceh. Beuna lhée boh bak awai. Pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Kedua, Alhamdulillahirabbil alamin. Ketiga, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nyoe basa Aceh ju. Ya Allah, peuampôn desya lôn, desya ayah lôn, desya mak lôn. Cuma doa kan, bék umum, bék rinci doa. Bék umum, bék rinci. Memang Allah Taala lam até tanyoe mandum geuteupeue, geuteupeue mandum. Keinginan tanyoe geuteupeue, hawa tanyoe geuteupeue, mandum geuteupeue. Tapi Allah geuyue lakée, barang-barang geuteupeue, tapi geuyue lakée. "Ud'uni astajib lakum," lakée lôn bi. Cuma cara lakée bék umum. Bék meunoe, "Ya Allah, ata sikan teupeue peue payah peugah meunoe. Neubi ju ya Allah. Amin." Hanjeuet meunan. Pane jeuet meunan Allah. Memang barang-barang ka geuteupeue, cuma bék meukoh sang Allah. Ya Allah, hana ubah lé ya Allah. Ada ubah ada thot ya Allah. Bék meunan. Yang kedua, watée meudoa bék rinci, bék detail that. Maksud meunoe, "Ya Allah, neubi bék lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh ya Allah." Nyang meunan teuh. Bék, "Ya Allah, neubi bék peugöt rumoh ya Allah. Alèh ya Allah, bék kubloe spring bed, toilet, alèh nyan ambal lom, gorden lom. Alèh nyan ya Allah, piréng, glah, glok lom. Ya Allah, kipah angén lom, AC lom. Alèh nyan beuna ikut blah moto lom ya Allah. Honda lom, nyan dikira aju, kira bak Allah lom." Bék meunan ngon Allah. Bék rinci that, bék trok bak kira bak Allah, nyan dikira aju ya Allah, takuja Jumat ngon tapak dikira aju. Pane jeuet, bék rinci that, bék umum that. Meunan doa. Sehingga doa kan geubagi peuet. Na doa apabila tameudoa jeuet keu phi. Nyang keudua doa hareuem. Nyang keulhée doa meukruh. Nyang keupeuet doa peurintah. Nyang peurtama doa apabila tameudoa jeuet keu phi. Maknanya tadoa keu kafé. Makanya jih keu kafé han jeuet kheun-kheun göt. Meunyoe ibi jeuet cok. Maksud ka ibi, cok aju, ka ipeukhém-khém, ka ipeungok-ngok, tem nyang bék. Bék ilée. Boh, bék ilée. Punyi nan turi punyi. Penyu, penyu. Bak baneng, boneng. Peue kheun ata binéh laôt na le-le boh nyan. Punyi, punyi, punyi. Inoe hana turi lé punyi. Sabab tajak binéh laôt hana lé punyi. Ka beu plueng, ka trok punyi laén dum. Lé peue ya punyi-punyi keunan, punyi awai ya dah. Tajak uroe Ahad binéh laôt hana lé punyi awai, kai meusom ka punyi laén. Bék lôn kumeupeugah boh punyi jeuet pajoh. Jeuet? Jeuet. Ma punyi? Ha, ka jaroe ngon tu. Ata awak kafé jok jeuet cok, nyang bék kheun-kheun göt jih, nyan mantong. Bék ka kafé ngon awak Islam, bék meunan. Awak kafé teupeue jok rumoh-rumoh duafa, awak Islam ka peuet pham teupôh na ibi. Bék neukheun-kheun göt, kai jok neucok ju. Makanya teulewat kuburan, kuburan kafé, han jeuet kheun-kheun kubu almarhum. Kadang droen jameun ka ngon ngon jih kadang bak bubloe-bubloe muh kana. Pah maté lewat ngon binéh kuburan jih neukheun bangon, kubu almarhum si pulan. Oh, han jeuet kheun. Karena makna almarhum ureueng nyang geubri rahmat. Pane na rahmat awak nyan. Makanya han jeuet kheun almarhum, nyang kheun almarhum kubu-kubu ureueng mukmin, nyan almarhum. Nyoe kubu almarhum pulan, tapi sekedar nyan mantong, bék na ungkét. Nyoe kupeugah ka, watée udeb jih jameun, ubeue. Prah. Sang nyoe mantong udeb jih sang, sang. Bék lé, bék lé. Sabab sigoe neuseubot brok, sigoe keunong poh. Sigoe neuungkét geupoh lé lom, sigoe neuungkét geupoh lé lom. Bék ungkét-ungkét lé, bah pi brok-brok ju na bék kheun-kheun lé. Nah, makanya nyan doa keu kafé han jeuet. Yarda bi kufrin kufrun, rida kepada kafir, kafir dia. Dan han jeuet kheun kafé keu gob. Bèk cit hai kafé hai, han jeuet, meunyoe keu ureueng mukmin han jeuet kheun kafé. Ha, hai keubeue hai, nyan jeuet. Bèk na kheun kafé, kadang tu bak beungèh-beungèh, cah that, kadang cah keu lakoe. Hai kafé hai, han jeuet, yarda bi kufrin kufrun, rida kepada kafé, kafirlah dia. Bèk kheun-kheun kafé keu ureueng mukmin, nah. Hai leumo hai, nyan jeuet, bak jeuet teuti keureubeuen. Bèk kheun-kheun kafé. Doa keu kafé nyan, soe nyang doakan kafé, kafirlah dia. Teungku, tapi aneuk ka itamong Islam, mak mantong kafé. Kiban cara jih meudoa keu mak? Doa keu mak jih sipeue sagai. Ya Allah, neubri hidayah keu mak nyan, keu mak droe, hidayah sagai lakèe. Bèk jak lakèe neubri syeuruga, kiban neubri syeuruga mak hana patéh syeuruga. Iji lakèe keu mak, meuseu aneuk ka itamong Islam, mak mantong lam nyan, ilakèe keu mak jih hidayah. Ya Allah, neubri hidayah keu mak jih, nyang meunan mantong. Jadi hana doa laén, hana doa neubri bu pulan, bi pulen, hana. Ma meunyoe sakét, meulakèe bu puléh mak, hana peue. Nah, meunan. Meunungku ata-ata jih pajoh jih, pajoh. Jeuet meukrôh. Kadang piréng teumai pajoh bu jih jok tanyoe. Kadang sendok jok bak tanyoe. Hana peue meukrôh. Cuma meunyoe agak peureulèe gadôh meukrôh, tarah sigoe. Ya, keucuali ka deuh kali peuduek sie-sie nyang hareuem, ipinah sie nyang, nyan jeuet lé barang ka deuh. Ya, mai tanyoe kadang pat teuntèe bak leupah-leupah teukeudeh enteuk nyan ayam potong. Ha, pajoh ju bu nyan, hana urusan tanyoe peue ayam, pokok ayam potong. Ha, bèk enteuk trok Medan hana pajoh bu, sampai deuk. Peue hana jeulaih. Jih mandum. Nyang keujeuet kok peunteng ileumèe jih. Bèk was-was tanyoe udép. Nyan, enteuk tanyong bak gurèe watèe beuet panjang lebar. Cuma nyan lôn peugah doa keu kafé-kafé. Nyang keudua doa hareuem, hanjeuet doa keu beumaksiet. Kadang na tandeng bola tu. Ka tandeng bola ka duek samadiah lé. Hana teupun. Ya Allah, neubri beumeunang 2-0 bak gampông kamoe, ya Allah. Keupeue keunan doa lôn nyang kon-kon. Man pat maksiet bola, Teungku? Hai maksiet bola kan ka deuh taeu lé. Nyang peurtama maksiet bola kan deuh aurat. Ha, ileue ka inoe lakèe, ha. Makanya ureueng inong han nonton bola. Iron pi nonton bola likot gon dong lom. Nyang turak lé couple love, couple love. Ha, muho blok-blok likot gon. Ha, lé gok-gok. Asai ka na tandeng bola cit ka trok ureueng inong. Macam dum. Ulôn na ureueng agam nyang model EU, payah duek-duek i bak u droeneuh. Nyoe asai ka na ureueng agam EU ka na i bak u neuh, ka hayu blah deh. Nyang mata tulèe teu'oh gob. Hanjeuet nyan. Karena maksiet bola peurtama deuh aurat. Sedangkan geutuléh lam kitab Matan Tagrib, aurat ureueng agam di antara pusat dan lutut. Pusat dan lutut, sedangkan pakèk i luwa bola ya teu'oh, berarti desya deuh aurat. Na inan desya. Ma nyang keudua, nyang keudua bola kon bulat, ya kan? Hana bola peuet sagoe hai po. Bola bulat. Lam bola ka na angén. Ya kan? Angén peue atra nyan? Nikmat. Meumaté lampu mantong payah teubiet u luwa ya po buet. Keu mubuet luwa, keu unda, angén jeuet. Berarti nyang mita nikmat. Berarti uroe nyoe tatipak-tipak nikmat guna desya. Desya tu. Keucuali tapeugöt bola busodo. Kenapa? Taseumeuen saboh beubulat lagèe ata bak bengkolan di keunan tajak u meuseujid keunan nyang bulat-bulat. Ah, gaya tanya nyan neupeuleueh lam lapangan ju, neusipak ju. Nyan dua goe sipak, insya Allah ya Allah. Hai Teungku bèk neupeugah nyan memang bola ka nyang peugah, peugah aju, nyang maén, maén ju. Kiban kamoe ka theun-theun huköm, qulil haq wa in kana murran, peugah teubuté walaupun pahit. Teutap peugah, masalah maén, maén ju. Tapi beusadar nyang bahwa nyan tatipak-tipak nikmat. Ha, preh trok, nyan ka tatipak aneuk angén, trok aneuk ayah angén ho neujak. Nan turi ayah angén, ha, nyang angén puténg beuliong, angén tornado, ayah angén na, ibot mandum, man. Makanya na peue tipak-tipak. Nyang keujeuet ureueng jak u laôt watèe ipot bot geuteunak angén, umpan geuteunak angén. Watèe nak nikmat, nyang keujeuet eungkôt hai tamong lam jaréng nyan. Ipeugah lé eungkôt, "Bèk kalok udeb, geuteunang angén nyan." Ah, ka nyoe bahaya nyan. Ma, nyan meudoa keu beumaté. Lagèe droeneuh mak, kadang aneuk neuh teungoh malam, iék u rumoh. "Mak." "Peue, Mak?" "Peue?" "Lôn kujak u Medan." "Peubuet Medan teungoh malam?" "Ék udeb lé mat gampông. Teuta-eu langèt-langèt, ta-eu bumoe-bumoe." "Ma, ho keumeujak?" "Lôn jak Medan." "Peubuet?" "Hom ka meujak keudeh, hon lheueh-lheueh pu Jakarta, pu Thailand, pu hom teuk. Kadang keudeh u Jepang." "Peubuet?" "Nak mé nyoe." "Peue nyan?" "Sabé, Mak." "Bèk ka mé-mé, lé ka keubah keu lôn, nak teucah ngon boh limeng deungon beungoh." "Hai mak, kon sabé nyan." "Sabé peue cit kah teungoh malam?" "Sabu-sabu, hai mak." "Oh, sabu-sabu nyan neuiem keudeh, meuhai, meuhai, meuhai." "Siôn, siôn, mak, siôn, 500 juta sikilo saboh miliar. Nyoe lagot nyoe kaya teuh, neu-eu lé rumoh tanyoe, hai mak, tabatok reubah." Droeneuh neuéh ateueh, neuéh ateueh kaso, kaso pijét di dalam. Neu-eu lé gob rumoh mewah-mewah, pasang AC, dikeue rumoh keramik, marmal, neu-eu rumoh tanyoe le pineung. Igob rumoh mewah, mak. Igob ék moto, tanyoe pat. Neu-eu tika lagèe ôk ureueng pungo meunyoe-nyoe. Udeb lé mak lagèe nyoe, susah lôn, lôn kalon droe keusedihan, mak. Neuga-eu lé bak jaroe-jaroe gob mak, gleueng dum mewah-mewah, mak jaroe droe meutapeue tan mak. Ikoh uroe malam-malam uroe ék-ék teun lam kama droeneuh, ya com ceumeukam droeneuh mak. Kana droeneuh tumpah teumula rata blang gob. Man pakon teuma neumeudoa keu lôn beulewat kumé barang nyoe bèk drop-drop. Meunyoe lewat mak lagot lôn puwoe idéh rumoh nyoe tatot tapeugoe laén. Nyoe ikeue rumoh tatambak keramik marmal taboh. Nyoe kaso nyoe tatot spring bed deungon tabloe mak leupot dan neutintop bak langèt ni beupon. Droeneuh mak tugaih neumeudoa keu lôn bèk drop-drop. Meukeunong bak punyueng mak teuingat. Singoh meunyoe na ureueng peubloe blang, neubloe ju bèk neulakèe kureueng péng ka leubeh. Neubloe ju peuet simeter kadang sijuta, neucok aju. Jinoe rata blang gob neutumpah teumula, singoh blang jih tabloe. Tapi deungon catatan neumeudoa keu lôn bèk drop-drop mak boh. Göt, kajak aju. Geubeudôh mak geutueng seumayang, seumayang tahajud dua rakaat, geumeudoa, "Ya Allah, neubi bèk drop-drop meunoe lôn beulewat sabu-sabu, ya Allah." Nyan doa peue? Doa ateueh maksiet. Boleh tidak? Tidak. Teungku kubalek jeuet. Ya Allah, neubi bèk drop keudéh lôn. Hah? Keujeuet jih doa kan? Watèe tameudoa na nyang payah tapeubuet, na nyang payah tapeurayeuk. Dah doa nyang payah peubuet, kadang neumeudoa lam meuseujid, bèk rayeuk that, kadang meunyoe bak doa jeuet keu bahaya droeneuh. Kadang aneuk muda, jih na ganja lam kantong, kadang na ganja, kadang dua boh am tu. Imeudoa rayeuk bacut, "Ya Allah, aku piep lé ganja nyoe, ya Allah. Neuteurimong taubat lôn, ya Allah. Neusayang keu lôn, ya Allah. Lôn trép that ka kumabôk, ya Allah. Adak na lam kantong dua on teuk, inoe lôn woe, lôn tiek lam uroe leumo, ya Allah. Lôn piep lé, ya Allah. Neuteurimong taubat lôn. Amin." Lé roh muka ka talantah sampéng. Kheun talantah, ganja ho. Kon bak droeneuh kupeugah bak Allah. Kapeugah bak Allah, tapi kudeungoe ilôn. Icok borgol, ipeuduek bak jaroe. Ipuwoe bak sel, ikurong 4 thon. Dalam peunjara hana boh laén, seumayang, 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 seumayang. Na teungku lam sel, geupeubeuet, 4 thon jeuet keu teungku imum mantong teubiet. Rupanya doa jih lam meuseujid geutueng lé Allah deungon catatan Allah geupeugrak saat lantah yue drop. Nyang nyan cara geutueng taubat ureueng. Teuma meunyoe hana geupeudroe lagée salam jih. Maka Allah geupeudroe jih. Geupeugrak Satlantas geuyue droe puwoe bak sel. 4 thon trok lam sel, itobat seumayang dibeuet, seumayang dibeuet, teubiet dari inan ka jeuet keu teungku. Cuman teungku saboh glah, glah keudroe, na glah keudroe. Ya, meunan. Maka jih na doa nyang payah tapeubuet, na nyang payah tapeurayeuk. Tahu doa payah peurayeuk lagée Samadiyah. Bèk lé, na Samadiyah di ureueng ninggai nyoe? Ha? Ya. Awak na ureueng peugah, hanjeuet doa ureueng maté, han trok doa. Beres ureueng peugah, ya. Ulôn nyoe ureueng kriet-kriet geudeungoe ju, sabab bèk abéh sabu. Na daerah kamoe di Aceh Timur, Arakundo. Meunyoe meuninggai ureueng, hana piôh-piôh ureueng meudoa. Nah, droeneuh piôh-piôh ju. Meunyoe na ureueng peugah han trok doa keu ureueng maté, neuhôi. Ustaz, meudoa keu ureueng maté han trok doa? Ya. Ada hadis lengkap, ayat lengkap. Ustaz, lôn hana meudawa ayat, hana meudawa hadis, kareuna lôn kon ureueng malém, Ustaz. Cuma lôn tanyong bak droen sagai, Ustaz. Meunyoe tameudoa keu ureueng maté, trok doa peue han? Han. Hana, han trok. Yakin, Ustaz? Yakin. Alhamdulillah, Ustaz. Ustaz duek sampéng lôn. Neuduek, neubeuet jaroe neumeudoa keu mak awaknyan. Ya Allah, ya Tuhanku. Ubena fitnah kubu, azab kubu, neuplè lam kuburan mak geuhnyan, ya Allah. Nyang pasti geuseuôt, bèk keu mak lôn. Ustaz tu aju han trok, bèk yo neuh. Kan ku takot trok. Ya, ku takot trok. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeurintah malaikat Mungkar dan Nakir neuseupôt mak geuhnyan meubrat-brat, ya Allah. Bèk keu mak lôn. Nyoe hi, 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 keuneuk trok. Iji ureueng meunan bèk tameudawa, payang-payang that meunan tu. Bubueng dawa, habéh beutôi-beutôi bak bulat-bulat teuntèe. Dalil keudua, meunyoe memang han trok doa keu ureueng maté. Ah, contoh. Miseunyoe umpama manyét. Peujeuet teuh seumayang manyét kan? Leubeh lagak manyét agam ulèe u tunong. Manyét inong ulèe u barôh, meunyoe barôh droeneuh u yup, barôh kamoe laôt. Memang ureueng Aceh kaya bahasa. Adak kuweh pilenan, adèe kak nah. Taingat keu adèe hai tapeujôh. Man bèk taingat keunan, taingat mantong putra bingkang taot ju. Pike-pike keunan hai tapeujôh, adèe kak nah hai tapeujôh. Nama adèe Ayu Ting Ting na lé beutôi. Kon nyan peureulèe peugah, peugah nyoe tu, cit lum-lum salah kok. Manyét agam ulèe u tunong, manyét inong ulèe u barôh u laôt. Kon barôh yup, barôh u laôt. Pakon meunan leubeh göt. Kon han sah nyoe, kon han sah, leubeh göt. Leubeh göt noh kan? Lagèe bak kulkas rumoh, dingin, sangat dingin, lebih dingin. Berarti dingin mandum dingin, tapi na nyang leubeh dingin lam kawan, jeuet keu salju. Meunan cit seumayang manyét, beurangkaban sah, tapi nyang leubeh göt. Manyét agam ulèe u tunong, manyét inong ulèe u laôt. Meunyoe manyét agam, idong imum tang bahô. Karena desya ureueng agam leubeh brat ék bahô gaki. Jadi ngon saleuem peurtama habéh, meunan bah habéh desya manyét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deungon saleuem peurtama habéh, meunan bah habéh desya manyét. Meunyoe manyét inong meunoe, ya, geuyue dong imum ureueng inong tang pusat. Karena desya ureueng inong leubeh brat ék pusat watèe. Keunoe. Ulèe hana geutôb, babah hana seungab. Na peue Lakèe meu'ah ureueng syiek inong. Droeneuh kan dua kuat geubri lé Allah. Nyang peurtama kuat nafsu, keudua kuat mulut. Nyang keujeuet tanyoe ureueng agam meunyoe adu mulut ngon ureueng inong beurangkat, han lheueh tu. Han lheueh tu, cak tajam. Dumpu-dumpu sidroe di rumoh, man, nyan hana peue dong, han lheueh tu. Cepat, cepat awai. Memang jika meunang geubri keulebihan keu droeneuh. Ha? Neunikmati ju. Bukan lemak. Desya ureueng inong leubeh brat ék pusat watèe. Maka dengan saleuem pertama, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dengan saleuem pertama habéh, meunan bah habéh desya manyét, meunan leubeh göt. Hai Teungku, gampông lôn, sigoe-goe saho gudong keu imum. Sigoe-goe ureueng agam keudeh ulèe, sigoe-goe ureueng inong keudeh ulèe, sigoe-goe ka ureueng inong keudeh, sigoe-goe ka ureueng agam keudeh. Hana jeulaih. Kon hana jeulaih, beurangkaho ulèe sah, seumayang laju sah. Tagadôh puék-puék manyét, mumang-mumang manyét di nan. Manyét lam keurunda ka meunoe-meunoe, ka putéh-putéh. Bèk. Ho-ho lam geupeuduek sah, keunoe pisah, keunoe pisah. Nyang bèk manyét geupeudong. Nyoe ka geupeudong, hana jeuet seumayang, that imum droe abah. Beurangkaho sah, sah, sah nyan. Cuma pendapat muktamad hana geubedakan, beurangkaho sah. Nyang wajéb meuhadap kiblat lam kubu, nyan nyang wajéb. Tapi na ureueng watèe geutanom lam kubu na meubalek arah kiblat, meubalek keudroe. Lheueh geutôb kubu, igisa ju ulèe balek. Soe Teungku nyan? Antara laén ureueng ragu keu reuzeuki. Nyan meubalek arah kiblat nyan. Droe mak na ragu ngon reuzeuki Allah bi? Hana. Nyang lagak ureueng hana ragu keu reuzeuki kan, neucok contoh bak kucing, miong. Miong. Sineuk miong kucing. Nyan meunyoe miong biet-biet seumiké keu reuzeuki, maté saboh-saboh. Alah miong hana seumiké sapeue jih, duek keudroe. Itu ingat keudroe lam sagoe maté. Kucing tu nyang biet-biet seumiké. Allah geupeujeuet lôn ya keu ie. Tapi geubi reuzeuki keu lôn ata lam ie. Nyoe? Baik lé, makanan kucing beudra. Eungkôt kan? Pau deh eungkôt. Lam ie. Teuma meunyoe miong iduek seumiké, maté bai pike-pike. Allah geupeujeuet lôn ya keu ie. Tapi reuzeuki geubi keu lôn ata lam ie, kiban na cok? Ya kan? Karena miong hana ipike nyan, nyang ipike miong peue? Allah geupeujeuet lôn, reuzeuki geubi keu lôn. Ka weh? Pat nyang geubi, geubi. Nyang keujeuet trok bak miong, trok bak eungkôt ié teuma pajoh. Ha. Tapi ikheun bangon, seupôt nyoe ié. Peue ié, ka pike ubeut ié, raya ié ngon kah. Oh, bèk mayang. Allah teugeubri ié keu lôn geupeugrak. Pak Wa geubloe ié bunoe. Aneuk watèe geupusieng geujok bak Miwa. Miwa sayang keu lôn kana kuduek tinggi-tinggi keu nyang tiep nyoe teuka. Ya Allah. Ilôn hana ragu keu masalah rezeki. Meunyoe Allah keuneuk bri rezeki keu lôn, adak muyée kuteumé pajoh. Ya. Nyang keumeunang mata udép aman tanyoe. Allah ka geupeujeuet lôn rezeki geubri keu lôn lé Allah. Berarti meunyoe ka abéh rezeki ka maté lôn ka abéh. Meunan udép lagak nyoe kon. Adoh pike, pajan nyoe, pajan hana peue pajan-pajan. Nyan teuma stres pike nyan. Pike mantong meunoe, Allah ka geupeujeuet lôn rezeki geubri keu lôn. Ka abéh. Nyoe mak. Nyoe ka droeneuh takaduek peuduek lé jaroe tulèe. Kai peugöt rumoh lom, kai peugöt rumoh lom, sampai rumoh lom. Adoh pike-pike keu rumoh gob. Malah meunyoe na rumoh ureueng kaya binéh rumoh droen rezeki lom. Peujeuet kapre pageue siblah. Ah, ureueng kaya geupeugöt pageue lhèe mètè manyang. Tinggai tameurumpok sagai pawa neubi kuboh gaseue aju kupeudap aju siblah. Kapre bintéh siblah nyan. Makanya droeneuh duek-duek binéh rumoh ureueng kaya bèk brôk-brôk akai, beugöt akai. Pat teuntèe ureueng kaya ladôm roh geutanyoe, roh geubloe moto. Watèe geupuwoe moto geukheun bak droeneuh, "Hai, na göt moto nyoe." "Oke, ya Allah, kok brat göt, kok cocok ngon droeneuh warna merah." Watèe neubuka mantong keunoe bak walong ipeuet wangi, mungken meunoe peuwangi, ureueng nyoe moto barô. Deuh neukheun nyan sikrek, geukheun ureueng kaya, "Boh kasôk bajèe ju hai nyan tajak ulôk nga tameu'en, ka meurumpok jak." Nyan awak kheun lagak sagai ka ulôk nga ho. Nyan geucukéh droeneuh, aci ka jeungeuk-jeungeuk pat tapajoh mi nyang mangat, ah, ka pajoh mi lom. Nyan droeneuh hana bayeue, gobnyan bayeue mandum wak peugah lagak moto sagai meunoe. Nyan watèe woe ulôk nga geukheun lom, nyoe soe-soe na sakét, tapi neutok-tok pintoe ju jeuet lôn ba, daleh pih ka na moto, ya, ureueng sakét na soe ba. Nyan droeneuh kon jak brôk até. Watèe na ureueng kaya bloe moto geutanyoe na göt, norak. Hana göt. Hana meubeok hana göt. Pulo warna itam cah meudeuh dan teuseupôt. Ulèe pih hana jeulaih ulèe, meunoe gincu dia ulèe bui. Moto göt ulèe bui. Nyang ureuëng kaya nyan kan meutit latih. Nyan droen ék hana nampak lé, lhée malam keumudian meusakét di lakoe. Nak mé meusakét hana soe nak tok-tok. Takheun na becak ai rumoh, tatagah u likot ija. Hana tok-tok pintoe ureuëng kaya nyan, hana jeuet lé sabab ka lheueh teugui lé bui. Hana kira soe brok akai. Cit tanyoe gasien brok akai. Na brok akai droen? Hana, wék brok akai. Duek meunyoe ureuëng kaya ku seunang teuh. Ureuëng kaya teugeubloe panamé teuh sikilo. Hana geupajoh keu nyang geutanyoe gak jok. Tinggai preh-preh dak nyang jok sagai tanyoe. Ndak ureuëng kaya geubloe boh drien, adak hana tamong aneuk drien, ék bèe tamong lam rumoh tanyoe. Aman udeb. Meunan lagi, ha? Bék ragu-ragu keu rezeki, kareuna eunteuk meubalek arah kiblat dalam kubu. Bék ragu-ragu keu rezeki. Tiep-tiep ka geupeuudeb Allah geubri rezeki. Ya, meunan.